Imphal East District ki Sagolmang Police Station konba Pukhao Shantipur da khulai matik chana paiba kuki militant singna nomai round kaya kapsulakpada yum amadi gari da nomai round kaya panduna amang ata thokrai thodo do hokiba ahing nongyai da thokibani thodo do da khulasida leiba hand pump hutnaba thamba gari ki mamang thangba mingsel amadi body parts sing da nomai maru kaya panbadagi akaya toy thokpagi mathakta Manakta leiba yumgi faklang dasu nongmai maru kaya panki thodo dugi matang da hakteng na thengna hoba Pukhao Shantipur dagi khunjama na fongdorpada khul asi mi kungna tadaba khul oibana mafam aduda security forcing na hakteng na ngaklaga leiba nate ngasi gi thodo asi kuki khulga thangna leiba changsang hariba khul asi dagi laklaga mi yamna leitabana maram oraga tanja yenglaga kapsilambani mafam aduda khul ngakpa singsu leitabana maram oraga Kulai sing paiduna isa ngakthoknaba pambai leite adubu taranipan suba Assam Rifles ki 18AR ki commandant Colonel Akasna maitei lalhoba leiba yanaba maitei singna nongmai kapani haina oidaba kaya haiziliba si thungaite maitei lalhobana nongmai kapa oirabadi sengdok pirau mamangda su kuki singna nongmai kapsilakpa matamda maitei na nongmai kapani haina Assam Rifles na haikibagi thodok su leikrai adubu ngasigi thodo asigi Ngasi thodo asida kuki singna nongmai kaplamba mayam adusu Assam Rifles lakpaga nongmai kapa lepkhiba zina 18 Assam Rifles asisu kuki singi michang changlabra haiba wahang maikei kadomgi kunja singna hangli haina mahangna makhata na fongdokhi nongmai je pung 12 minute manga dai tabai dai da nongmai je kapa hore ko gi awang sai sidai kape sang tai na bi kapaga nongmai je kapa I mayam je hokdoe hagolo na Ada mayang su chena le mayang tandre akogi yum ayam nang namu kapsele moje ngoi kapo khoji khulai le tamni khoji chele kan sida asane phana mu akoida ulta maitei na kapne mo haibi re mse sagi Shantipur sida la logo le nabni ya nabni haibigi mongda asane phana koida wadam pibi re sai kapo mayam su asane phana la pa ngoi le khre kapa hana asane phana su moi kapo na kapo do kogi help hunna ba mayang macha lai ri sida asamgi macha lai rajasthan macha lai ri gi rajasthan macha sini gari manung tumbi je mangonda nongoina kapakpagi makut masoe adagi mananga na soktana lehore ji soktana ji masamu da khal soe adu akoi maitei akoina haibidi asain phan khangdi ama khangdi akoi da thajid bidaba leireba masi nungai jade